Tere tulemast vaatama saadet Elust ja poliitikast. Nagu ikka on meil saates EKRE naispoliitikud, Tartu linnavolikogu liige Merle Kivest. Tere! Riigikogu liige ja Tallinna linnavolikogu liige Monika Helme. Tere! Ja mina olen Evelin Poolamets, olen Vinni valla volikogu liige ja EKRE volikogu esimees. Viimastel aegadel me oleme kõvasti kuulnud lugusid sellest, et Riigikogu ei käitu nii nagu valitsusele meeldiks, lausa meedia on vihane, et Riigikogus esitatakse küsimusi, räägitakse palju. Aga kuidas tegelikult olukord on? Monika, sina oled meil igapäevaselt Riigikogus. Räägi, mis siis seal Riigikogus tegelikult toimub? No Riigikogu teeb oma igapäevast tööd, et noh, see lihtsalt on selline kuvand, mida tahetakse luua, et praegu on Riigikogus just kui midagi enne olematult ja pärast tulematult väga halvasti ja käib mingisugune, ma ei tea, räuskamine ja sõimlemine ja laimamine ja midagi sellist tegelikult, noh, mitte midagi sellist nagu püütakse näidata ei ole, et käib täiesti eluterve debatt ja see käib demokraatliku parlamendi töö juurde, et kõik peavad saama rääkida, kedagi vaigistada ei tohi ja selline noh, Riigikogu kui erinevate arvamuste plats, et see peab jääma. Et mida me praegu näeme väga selgelt on, et püütakse vaigistada ühte erakonda, püütakse vaiba alla pühkida teatud teemasid ja mina leian, et see on ohuks põhiseaduslikule korrale ja demokraatiale nii parlamendis kui ka ühiskonnas üldiselt. Mind hämmastab viimasel ajal, mis toimub nendes infotundides. Et küsitakse, et kas teil on, Kaja Kallaselt küsitakse, kas teil on plaan, et meil on energiahindade tõttu paljud ettevõtted pankrotti läinud ja mida Kaja Kallas vastab? Teate, Poolas plahvatasid kaks raketti, et tavad selline tunne, et nagu ei oleks tegu Eesti peaministriga, vaid Poola peaministriga, et vastatakse hoopis midagi muud, kui küsitakse, et kas see nagu viimase aja trend või on see nagu süvenenud? No, eks me oleme ju varem ka näinud, et kui vastaja, kui noh, erinevad ministerid on ju olnud erinevate koosseisude läbi erinevad peaministreid, et kui ei taheta vastata või kui vastuseid ei ole, siis hakatakse sellist ümmargust juttu ajama ja keerutama ja mida parem poliitik, seda paremini tema keerutada oskab. Aga noh, Kaja Kallase puhul on muidugi see, et ta isegi ei viitsi ümmargust juttu ajadega keerutada, ta lihtsalt ega see ei vasta või hakkab ründama ja süüdistama, hakkab siis riigikogulasi õpetama, hakkab korda looma, hakkab seal, noh, ma ei tea, paika panema kõike, et see on küll, kui me räägime midagi millestki, mis on nagu enneolematu, et seda tõesti ei ole varem olnud ja see on minu mõelest ka täiesti pretsedenditu, et noh, mul oma kogemus ju läbi mitme infotunni on see, et noh, ma absoluutselt, vaadake kõik järgi neid infotunde, mulle ei saa küll kuidagi ette heita, et ma olen kedagi rünnanud või süüdistanud või noh, teen kuidagi meelega kellegi elu kibedaks tahan teha. Et mul on alati väga hästi ettevalmistatud küsimused ja need on teemad, mis on pikka aega õhus olnud, mis kõnetavad kogu ühiskonda, just nimelt nagu siis, et toimetuleku teemad, energiateemad, siis viimase infotunni teemad olid väga selgelt meie julgeoleku teemad ja noh, seda peaks ju Kaja Kallas, seda teemat peaks ju valdama ja ma olen pannud täiesti põhimõtteliselt nendeks teemadeks, millega ma siis infotunnis välja tulen, me igaüks peame noh, selle teema ära markeerima. Mida me küsida tahame, mina panen olukorrast riigis ja minul on väga selge põhimõte, et kui meie peaminister on tark, kui meie peaminister on pädev, mida ta peaks olema peaministrina, ta ikkagi, ma ei küsi olukorrast, kas Kapa-Kohila rahvamajas ei küsi, et ma küsin ikka väga, väga üldisi ja laiu teemasid, kogu ühiskonda ja kõnetavaid teemasid.
siis mina täiesti eeldan, et tal on kohe, nii kui ta püsti tõuseb, et tal on need vastused olemas. Aga väga selgelt me oleme aru saanud, et kui sa midagi niimoodi ootamatult tema käest küsid ja tal ei ole, siis terve nõunika armee ei ole talle neid teemasid paperi peale ette kirjutanud või ära aidanud vastata, siis ta jääb hätta. Ja võt sealt tulevadki need, et mina küsin tema käest siis haiglate toimepidevuse kohta või ma küsin siis selle kohta, et meil on Eestis 37 000 No, viimane kord küsisin, 37 000 Venemaa kas kodaniku või siis pikaajalise või lühiajalise elamisloaga inimest. Sellest 300 000 venekeelt kõnelevalt inimesest, noh, praegu need on juba rohkem seoses ukrainlastega, kes venekeelt kõnelevad, et meil on 37 000 inimest, kes kuuluvad mobilisatsiooni alla Venemaal ja Putin on otseselt öelnud, et kõik lähiriikides elavad siis Venema kodanikud on täiesti seadusega käsitletavad kui mobilisatsiooni alused, kui läheb siis relvastatud konfliktiks. Ja mida ta siis vastas, tuusis püsti ja ütles, et täna hommikul läks katki Estlink kaabel, kallis Eesti rahvas valmistuge elektrikatkestuseks. Et noh, see oli nagu, ja ta teeb seda ikka ja jälle, et ta tõuseb püsti, hakkab rääkima, nagu sa ütlesid, ükskord tuusis püsti, hakkas rääkima, et olukorrast Venemaal, kuidas Putin kuulutas välja mobilisatsiooni, teine kord tuusis püsti ja hakkas rääkima sellest, kuidas Poola kukkus rakett ja noh, siis viimases infotunnis ta alustas siis seda, et noh, mina ei ütle nagu midagi, eks inimesed vaatavad ja inimesed teevad oma järelduse täpselt nii nagu ta ühele küsimusele vastates ütles, teie muretsega oma valijate pärast, meie muretsema oma valijate pärast kõik õmmistus tagasi. Jah, et mõned repliigid ka, et lugupeetud proua Merry Aartile ütleb ta, et teil on ilus kampsun, noh, anna armu. Merle tähtsalt. Jah, et tegelikult kui me nüüd nagu läheme selle teema sisse, et miks need rünnakud EKRE suunas on nagu nüüd siis esile tulnud, et need küsimused on ikkagi ebasoovitavad, siis tegelikult ongi ju olukord selles, et Kaja Kallas kardabki seda, et rahvas, kes vaatab infotunde, saab ju tegelikult teada, et valitsusel puudub tegelikult plaan kõigi nende keeruliste olukordade lahendamiseks. Kes eile nüüd jälgis, noh, me just oli esimene stuudio, kus me tegelikult samamoodi saime ju teada, et tegelikult riigil puudub plaan selleks. Me ei tea, kus on meie teenuste osutamise nii-öelda, noh, kuhu piirini me oleme võimelised nii-öelda seda latti langetama. Ja Signe Riisalo väga selgelt ütleb, et jah, me kõik peame olema valmis selleks, et seda latti tuleb langetada. Aga ma küsin, et valija ei ole ju tegelikult olnud sellega nõus, et me võtame riiki nii palju immigrante, ja oleme kõik nõus oma teenuste ja latti langetama, et me arstiabini ei pääse. Noh, ütleme, erinevad teenused on need, mille osas ju tegelikult kättesaadavus langeb. Et siis noh, tagasi tulles nii-öelda selle riigikogu teema juurde, siis on selge, et tulebki rünnata seda, kes toob selle nii-öelda tõe niivõrd ehedalt päevavalgele, et tegelikult meie elu ei ole selget plaani omavate riigijuhtide kätes, vaid me peame nii-öelda tõmbetuldes, sest need kõik, kes sisse tulevad, me peame neid aitama ja keegi ei küsigi tegelikult, kas me jõuame või saame. See on selge, et me peamegi kannatama ja räägitakse jälle sõjast, et võt siin plahvatavad pommid, kuidas te saate nõuda, et te tahate arsti juurde jõuda. Et see noh, tegelikult jõuabki nagu sinna välja, et meie murede tühistamine nii-öelda noh, järjest ja see ülbuse noot, mis sinna ka veel juurde tuleb, et kuidas te julgete küsida, milline on meie riigi tulevik, kui pommid plahvatavad. Võt see on nagu väga kurb trend. Ja kõige inetum on ka see, et meedia nagu toetab seda. Meedia ei rääkinud sellest, kui Reformierakond olles oppositsioonis, tulid kohale plakatitega, toovad kaasa riigi kokku plakatid. Indrek Saar tõmbab lahti riigikogu ees pauguti, selline klounaad. Ja lisaks veel need obstruktsioonid, pluss veel need protseduurilised küsimused, et tegelikult on kultuuri alla viinud või noh, mis on kultuuri alla viinud või selliseid asju, mida nemad olles oppositsioonist tegid, ei ole ju praegune oppositsioon kordagi teinud. Ei ole mingit paugutid, ei mingit plakateid. Ainult, mida ette heidetakse, on küsimused. Ja viimane selline küsimus, kus lausa nõuti, et pange riigikogu liikme mikrofon kinni, oli, kui küsiti täpsustusi
Marko Mihkelsoni laste pildistamise kohta, et ta oli pildistanud laste suguelundeid, seda pilti kirjeldati, tegelikult kirjeldati uudist. Ja selle peale siis Signe Riisalo vist hakkas karjuma, et pange kinni, mikrofon. Minu jaoks jääb nagu mõistmatuks, et kellegi on olemas pildid, mida isegi austatud koalitsiooni kaaslased ei suuda kuulata, et nad tahavad oma kõrvad sulgeda. Ja nüüd siis ilmus Marko Mihkelson ise isiklikult Riigikokku tagasi nagu õige mees. Sain ma õigesti aru, on ta nüüd Riigikogus tagasi, Monika? Ja ei, ta ei ole Riigikogus kusagile läinud, et ta lihtsalt astus tagasi väliskomisjoni esimehe kohalt. Aga noh, viimases infotunnis ja ei, ta on istungitel ka käinud, aga noh, korraks käib läbi ja markeerib oma, liigutab oma kaardi ära. Läheb kohe minema saalist. Aga viimases infotunnis oli siis, noh, me tahtsime ikkagi infotunnis küsida Kaja Kallase käest ja see küsimus ei olnud ette valmistatud sugugi mitte suunatult siis Marko Mihkelsoni poole, noh, nagu nimeliselt teda ei tahtnud keegi nimetada. Et see ongi, noh, kui sa paned selle küsimuse kirja, et noh, Jüri Ratas tegelikult ütles mingil hetkel päris õieti, et kui seal reformierakondased tulid saal ja talusid kohe protseduuriliste küsimustega. Erki Kelto enne kohe, kui infotund algas, tegi protseduurilise ja tema selle kaskaadi nagu käima lükkaski, et me ei saanud 20 minutit alguses ei saanud infotunniga peale hakata. Kuna ta nõudis, et see teema oleks pidanud siis juhatus, kui ta nägi, et selline küsimus tuleb, niimoodi on see teema seal kirjas, et see tuleb kas ümber sõnastada või üldse välja võtta. Ja noh, eks sealt läks see arutelu käima, et mida te nüüd jällegi nagu tahate ja noh, tõepoolest üritas ütles õieti, ega keegi ju ei tea, kuidas Riigikogu liige selle küsimuse formuleerib, mis on selle küsimuse tegelik sisu, me ei saa eeldada midagi ja see tõttu, noh, juhatusel ei ole võimalik ja töökodukord ei näe ka selliseid asju, et me võtame midagi välja või sõnastame ümber, et ainukene, mida me võime siis teha, et me palume küsimust täpsustada, aga noh, ka sellel ei ole siiani mingit nagu vajadust olnud. Et noh, et lasta siis olla ja noh, eks nad jaurasid seal ikka päris kõvasti ja noh, küsimuse, et lihtsalt kuulajatele, kes võibolla seda ei vaadanud, küsimuse pealkiri oli pedofiil Riigikogus ja see võib tunduda noh, kuidagi niimoodi võibolla, ma ei tea, noh, ma ei tea, seal me arutasime ka teemal, et kas see sõna ei meeldi kellelegi, et meil on estofiil, eks ole, meil on bibliofiile, et mis fiile meil kõik on, et noh, võõrsõnased igasugused, et noh, et miks siis see võõrsõna just ei tohi seal olla. Ja noh, et siis ma ei tea, seal osadel reformi Jüri Jaansonil vist jah, oli teemaks, et me madaldame kuidagi sellega Riigikogu mainet, et vabandust, mina küsisin selle peale, et teate vabandust, et kas on kusagil öeldud, et Riigikogus mitte iialgi, mitte kunagi ei ole olnud või ei saa olema pedofiile. Et meil on olnud korruptante, meil on olnud roolijoodikuid, me oleme neid teemasid siin käsitlenud, et miks siis nüüd on järsku üks sõna, üks teema, mida meilest me ei tohi rääkida. Ja noh, põhimõtteliselt see küsimus oligi ikkagi püstitatud sel teemal, kas meil on õigusriik või ei ole. Ja ma oma küsimuses ka väga selgelt ütlesin, et noh, me oleme tegelikult sel teemal ju siin saates ka rääkinud ja võibolla sina võid täiendada, et kuidas need protseduurid on meie õigusriigi instantsidel, politseil ja ka lastekaitsel. Et me ju teame, et kõikide reeglite kohaselt ükskõik milline vihje tuleb politseile või laste kaitsele. Ükskõik kas või kõige väikse vihje. Kõigepealt algatatakse kriminaaluurimine ja pärast statistiliselt, kui on teada, et üle poolte nendest lõpetatakse, selgub mingid muid asjaolusid, miks see
kas ei juhtunud midagi või oli seal midagi muud ja see uurimine lõpetatakse ja noh, midagi, aga Marko Mihkelsoni puhul ei ole mitte midagi sellist tehtud, et seal ongi probleem ja mis on veel kõige olulisem, ma tahan sellega kindlasti välja öelda. Kaja Kallas ja ka eile käis kogu aeg selle teemaga seoses sealt läbi, et ta on ju kohtus õigeks mõistetud vabandust, siviilkohtus. Ei või siviil, kui esitakse siviilkaebus, siis see kohus ei mõista kedagi süüdi, ei mõista kedagi ka õigeks. Seal lihtsalt saavutatakse kokkuleppe. Ja ma ütlesin ka pärast, kui Iivi Eelma oli saalis, ta läks ikka väga endast välja karjus seal kõva ajale, kui me üldse räägime, et noh, kes siis riigi saalis karjub, siis reformierakondlased karjuvad teine kord ikka pärast kõvas. Ma mõtlen, kui Anti Poolamets pidas kõnet. Ja Iivi Eenma karjus seal, ta istub minust suhteliselt lähedal ja karjus seal kõva häälega, eks ole, kaua ta lastakse rääkida, miks ta üldse räägib siin? No saate isegi aru, et no see ei lähe kohe mitte. No mõnele inimesele võib kui juba vanaduse liiga teha. Ei, ma lihtsalt ütlesin ka pärast Iivi Eenmaale, et Iivikene, kas sa saad väga aru, kas sa äkki saad aru, et kui see kohtulik kokkulepe sisaldas sellist lauset, et Marko Mihkelson ei tohi enam kokkuleppe kohaselt neid lapsi intiimpiirkonnast puudustada, et kas sa Iivikene saad aru, et see on ikka, seal oli ikka tõsine probleem. Ja nad on ju ise ka tunnistanud, nii Marko Mihkelson kui ka tema naine Tuuli Mihkelson on tunnistanud Pealtnägija saates, et selliseid fotosid ei ole tohtinud mitte kunagi, mitte keegi teha lastest ja see kaitsesõnul oli toimunud nende fotode tegemine pooleteist aasta jooksul. Praegust püütakse jätta muljet avalikusele, et kogemata mänguhoos tekis klõps, aga need olid sihilikult tehtud fotod ja tegu ei olnud väikeste lastega, vaid ikkagi 10-aastaste lastega. Just sellest saatest ei meelda ka see, et mida nad siis õpivad sellest loost, mis nüüd on juhtunud, siis tegelikult tuli sealt välja esimese lausena digihügeen. Ja siis tekis nagu see tunne, et aga, et siis nagu, et nad ju salvestasid ka need pildid ju pilve, see ei olnud ainult, et kogemata mul pildid siin nii-öelda oma selles telefonis, vaid neid ka laaditi kuhugi ülesse, mis oli teadlik soov salvestada, mitte oih, mul tuli vale pilt, ma kustutan selle kohe ära. Noh, mis tegelikult tõesti ütleme, kui me mänguhoos oleks see kõik võinud juhtuda, siis sa ju kustutad ära need pildid, mitte ei säilita neid poolteist aastatega salvesta neid kuhugi pilve. Et ikkagi see kahetsus, et need pildid jõudsid kuhugi, kui nad ei oleks pidanud jõudma, aga mitte selle teo üle kahjutunne, et seda ei oleks pidanud üldse tegema. Ja et neil oli ka esmane reaktsioon, oli selline, et oi, et selle isa peaks hoopis vastutusele võtma, et kuidas ta neid pilte üldse omale sai või kuidas ta nendeni jõudis, et tõepoolest nagu sa ütlesid, kahetsus. Et valedes kätes on need pildid, aga meie käes oleks nagu teha võib, aga vahele jääda ei tohi, jäi sellest loost see moraal. Ja nüüd see inimene käib siis ausane auga ringi ja ütleb, et ta ei ole julgeoleku oht, kuna ei ole algatatud uurimist. Just ja nüüd peaks tegelikult nägema siis ühiskonnas inimene ju seda, et kuidas on järjekordne juhtum, kus väga tõsiselt võetav probleem tõuseb ülesse ja see, kuidas moodi kõik siis nii-öelda valitsuserakondade inimesed, noh, need raadiosaated, Kalle Muuli omad, kõik, see korraks nii-öelda tõuseb esile, et oi, meil on tõsine probleem, me räägime ja siis see vaikitakse maha, mingit debatte ei toimu, EKRE esitab ebamugavaid küsimusi riigikogus ja see, kuidas järjekordne muster näide, kuidas surutakse nii-öelda, noh, meil ei ole mingisugust õigusriiki ju selle koha pealt, et ei uurita seda lugu nii nagu kõiki teisi juhtumeid, ei ole võrdset kohtlemist uurimises, ega ka nii-öelda nendes tagajärgedes. Et mida kõrgem ametnik nii-öelda seda suurem kinni mätsimine, et see on järjekordselt ju saanud tõestust praegu. Ja ma ütlen, et see probleem ei ole ammu ju enam Marko Mihkelsoni probleem, see on kogu meie ühiskonna probleem ja see on väga tõsiselt meie õigusriigi probleem. Ja kui ma ja üks selline fakt näiteks, mis näitab, kuidas meil riigis, miks meil riigis on kõik väga halvasti, ma kirjutasin sellest ju artikli. Just meie õigusriigist ja kõik need läbi läksin
käisin läbi nende juhtumid, kõik see vaktsineerimis kohtuotsused ja kõik ja siis Keit Pentus-Rosimannuse juhtum, kuidas prokuratuur lihtsalt ülbelt teats, et ei võta seda üldse vastu. Ja siis see noh, Marko Mihkelsoni juhtum, seda lihtsalt Eesti Päevaleht seda artiklit tookord keelduski avaldamast. Ja mis veel ju Marko Mihkelsoni juhtumi puhul ju on teemaks toodud, et kaitseme laste õigusi, et aga kes tõi üldse lapsed nagu teemasse, oli ju Tuuli Mihkelson. Kui Postimees seda teemat avas, ta avas seda teemat nii, et kas Marko Mihkelson ei ole Eesti riigile julgeoleku oht, kas ta ei ole fantaseeritav, kui ta niimoodi käitub ja siis keegi ei rääkinud, millistest lastest on tegu, et mitte neid lapsi nagu kuidagi puudutada, vaid kaitsta, vaid see pere ise, nad panid lapsed omale kaitsekilbiks, neid nagu ei huvita üldse, et nende laste õigused, et lapsed, ärge te siit üle tulge, et ärge te tulge meid ründama, et te ründate nagu lapsi, aga ise nad tõid lapsed nii-öelda oma kodudest endale just kui kaitsekilbiks. Aga kui nüüd vaadata, et meil on väliskomissiooni esimees, tähendab oli Marko Mihkelson, kes käis väga kahtlastel aegadel Venemaal, siis kui mitte keegi ei saanud sinna minna, just enne Ukraina sõda ta käis seal. Ja nüüd on ju teine teema, et meil on uus teema just värskelt, on riigikaitsekomissiooni esimees on meil Raimond Kaljulaid, kelle valimiskampaaniat on rahastanud rahapisijad, nüüd uus teema, Monika, oskad sa sellest meil natuke lähemalt rääkida? No me praegu ka hetkel rohkem ei teanud, see on tõesti uus teema, nagu sa ütlesid, et ja see tuli, me ei oleks sellest üldse kunagi kuulnud, kui siis, ja see ei tulnud mitte Eestist, vaid see tuli Ameerikast, siis seal on suur rahvusvaheline, Ameerikased uurivad rahvusvaheliselt neid rahapesujuhtumeid ja ameeriklased tulid siis Eestisse ja ütlesid, et noh, et siin on probleem, et need mehed tuleb kinni võtta, nad on rahvusvahelised kryptokurjategijad, rahapesijad ja noh, seal see asi tegelikult välja tuli ja mis siis selgus, noh, nad on ka vene rahvusest, nad on küll Eesti kodanikud, nagu ma olen aru saanud. Ja nad on siin Eestis väga palju fiktiivsed, või mida fiktiivsed. Nad on väga palju, noh, ilmselt selle sama rahapesu, selle sama kuritegeliku raha puhtaks pesnud läbi Eesti kinnisvara ja läbi luksuskaupade ja kõik. Et see, mis ma arvan, et seda teemat nüüd käsitletakse edasi, aga mis siis jah selgus on see, et nad muu hulgas rahastasid siis Raimond Kaljulaidi Europarlamenti valimiskampaaniat päris suurte summadega. See mingi 92,000 eurot. Ja seal oli erinevad summad olid. Ja kokku tuleb see päris suur summa. Ja nüüd siis uuritakse, et noh, kus see raha üldse kõik nendel vendadel pärit on ja noh, ega siis ameeriklased ei hakka ilma asjata uurima, ma arvan, et seal taga on ikkagi jällegi see sama kurikulus vene rahapesu teema ja mis on hästi selline, noh, kus ma ütlen, põnev seos on see, et jällegi tagant järgi tuleb välja, kes või kui sa tahad seda pilti kokku panna, et nad said seda raha, praeguseks selgunud kuritegelike rahapesijate raha sai ta siis, kui ta paari päeva arust ütles, et ta nüüd hakkab tegelema selle probleemiga, et kuidas siis Martin Helmet, kes tookord uuris väga selgelt tegeles nende rahapesu teemadega, kuidas ka, et ta paneb selle raha nagu ka muuhulgas sellesse kampaaniasse, kuidas kahjustada siis Ekret ja rahandusminister Martin Helmet. Nii et kui sa need asjad kokku paned, siis sealt joonistuvad väga, väga, väga selged mingisugused sellised pildid välja. Raimond Kaljulaid on ju otse välja öelnud. Muidu ta on veel meie endise residendi Kersti Kaljulaidi poolvend. Just. Ta on väga selgelt välja öelnud, et tema eesmärk on teha kõik endast olenev, et EKRE ei pääseks valitsusse. Ma saan aru, et ta kaasab selles ka vene räpast raha, mille päritolu me ei tea ja mille eesmärki me ei tea. Ja kõige kohutavam selle juures, et ta istub riigikaitse
komissioonis, kes peab siis ka otsuseid või hinnanguid andma nii meie riigikaitse eesmärkidele või et mida me ostame ja kui palju, kas meil on vaja kaudtule rakette või õhutõrjet või selline inimene, kes saab võimule põhimõtteliselt mingi vene ärikate rahapesuga, no siis meil ei olegi midagi imestada, et meil Eesti riigis on need asjad nii nagu on. Aga nüüd üks kolmas teema ka siia, et räägime natukene ka laste toetustest ja perehüvitistest, mis nüüd on jälle ka Riigikogu lugemisel, et 1. jaanuarist siis plaanitakse tõsta nii esimese kui ka teise lapse toetust ja ka perehüvitist. Noh, naised, mis sinnangu te annate, et kas seda on vaja ja kui väga seda on vaja? Ja ma arvan, kindlasti see teema on ju oluline ja vajalik, et kuna meie riik ju tegelikult ei taga meile selliseid toimetuleku mehanisme, mis inimestele kindlustunnet annaksid, me oma vaesuse probleemi oleme siin korduvalt nii-öelda lahanud, et siis see, et peretoetused tõusevad, et see on nii-öelda märk selleks, et lapsed ja tulevik on meile oluline, et neid lapsi sünniks juurde, et sellel suunal nii-öelda toetuste tõstmine on põhjendatud. Kuid ütleme võib-olla minu jaoks ka, kuna ma ise olen kahe lapse ema, siis see võrdlus kogu aeg, et seda esimest last on paraku ju kõige kallim kasvatada, kuna nii-öelda kõik need kulutused tuleb teha esmakordselt. Noh, siis teine laps lisandub, et see proportsioon võib-olla seal, et me nüüd 60 euro pealt 5 aastat on olnud umbes need peretoetused ju tõstmata. Nüüd me siis liigutame selle tohutu inflatsiooni tingimustes 80 euro peale. Noh, siis tegelikult ju mingit arengut riigis ei toimu. Noh, selles suunas, et me nagu lastega peredele annaksime või suurendaksime nende turvatunnet, me lihtsalt katame, lappime jälle neid auke, et nad lihtsalt välja ei sureks, et nad saaks mingisugusegi nii-öelda toetuse lisa. Et noh, ma leian jah, et esimese teise lapse puhul see tõus ei ole nagu selline, mis nende perede tegelikud vajadused on. Sest esimesed lapsed on ju ikkagi enamikel peredel, mõnedel ka teised ja neid kolmanda lapsega peresid meil on paraku ikkagi vähem. Noh, nende olukord tõesti nüüd paraneb. Paate jälle korra, räägin üle need numbrid, et siis esimese teise lapse toetus tõuseb siis 60 eurolt 80 eurole. Laste toetus siis alates kolmandast lapsest on 100 eurot, laste rikaste perede toetus kolmandast kuni siis kuuenda lapseni on tõuseb siis 300-650 euroni ja laste rikaste perede toetust üle siis 7 lapse 400 eurolt kuni 850 euroni. Ehk siis tekib olukord, kus kolmelapseline pere saab need peretoetust, tähendab laste toetuste ja perehüvitistega kokku 910 eurot. Et tõepoolest tekib nagu suur vahe teise ja kolmanda lapse vahel. Aga nüüd kui mõelda, et tõepoolest kolmanda ju lapsega kaasnevadki peres suured väljaminekud, enam ei saa võib-olla väikest autot lubada, enam ei mahu ka kahetoalisse korterisse või kolmetoalisse korterisse ära, et üppeliselt ju ka kasvavad need väljaminekud. Ja samas kui see pere hüvitis ju välja mõeldi ju selle eesmärgiga, et tõsta iivet ja nii-öelda peredes seda kolmanda lapse arvu. Et ma ei tea, kas see toetus nüüd hakkab niimoodi oma eesmärki täitma. Jaa, et noh, kui me lähme nüüd natukene ajas tagasi, ma eile pidasin ka sel teemal kõne. Selle seaduseelnõu menetlemise juures pidasin kõne ja noh, ma natuke kirjeldasin seda ajalugu, et tõepoolest seda algusest peale on olnud eesmärk disainida see seadus selliselt, et see meid mingisugusest demograafilist august, kus ääre peal me kogu aeg oleme, et see mingigi meede siis kujundada või täiustada selles suunas, et meil hakkaks rohkem lapsi sündima. Aga jällegi, kevadel, kui sellega, siis ütleme, teilt kõik poliitilised jõud peale Reformierakonna olid seda meelt, et selline seaduseelnõu peaks sündima, sotsid võtsid oma toetuse üsna varstiselt ära, kui oli selge, et Reformierakonnale see ei meeldi.
Ja Reformierakond kukutas ka kevadel selle tookordse valitsuse, siis Reformierakonna ja Keskerakonna valitsuse ja pani kähku kogu uue valitsuse ja nüüd nad siis asusid siis Saulustesse Paulused, milline imeväärne metaformoos, eks ole, see milline tõeline populism, asusid siis ise seda eelnud vedama. Ja nüüd on ta meil Riigikogus, noh, ma eile ütlesin ka, et noh, väga hea, et me seda siin nüüd ikkagi menetleme, sest praegu, kui me oleme sellises olukorras, kus me oleme, kus inflatsioon on 25%, esmatarbekaupade, toiduainete hinnad, kodukulude hinnad, elektrihinnad, kütuste hinnad, kõik hinnad kappavad meeletult üles, et sellises olukorras iga euro, mis läheb perede toetamiseks, on kulda väärt. Aga ma ütlesin ka seda, et tõepoolest ühiskonnas on kerkinud see diskussioon, et lapsi koheldakse ebavõrdselt. Ja ma ütlesin, et mina olen sellega tõesti nõus, aga ma ütlesin, et see fookus on läinud natukene valesti, et öeldakse, et miks ühed saavad nii palju ja meie saame nii vähe, et me ei peaks seda üldse niimoodi vaatama. Need, kes saavad selle korraliku summa, väga hea, et saavad, mina igati toetan, aga ma olen ka täiesti sügavalt seda meelt, et esimene ja teine laps saavad sellega ebapiisavalt, et kindlasti see summa oleks pidanud olema suurem ja kui me räägime sellest eesmärgist, mida see seadus nagu päriselt ka peaks täitma seda demograafilist eesmärki, siis siin me oleme astunud järjekordsesse ämbrisse ja meil on tegelikult päris tõsine probleem Eestis, et kuna meil on mingid rahvusvahelised seadused, mis jällegi käivad üle meie oma seadustest, näiteks rahvusvahelise kaitse saanud seadus, siis me tegime küll muudatusettepaneku, et panna sinna sisse see paiksustsensus, et seda toetust, peretoetuse seadus hakkavad saama ainult need pered, eks ole, kes on siin noh, kas 5 aastat elanud või nende vanemad, et vähemalt midagi teha, et kõik maailma kolmelapsased pered, kes oma jala Eestima pinnale panevad ja kohe noh, on ka üldse meie enda süsteemi päevagi ja pennigi panustamata, hakkavad kohe nagu seda hüve saama, et võt, see on nagu täiesti vale. Ja no seda praegu ei saagi teha, sellepärast, et rahvusvahelise kaitse saanutel on nii suured õigused, tuleb välja meie riigis rohkem kui siis kellegil teisel. Et ma juba tean, et Ukrainas kolmelapselised emad, pered ootavad juba, noh, juba ootavad, nad ei ole siia tulnud, aga nii kui see seadus vastu võetakse, nii nad on meil kõpsi siin, küsivad rahvusvahelist kaitset ja hakkavad saama neid suuri summasid. Et noh, ma mõtlesin ka, et see on ikkagi meie põliselanike, meie Eesti rahva suhtes sügavalt ebaõiglane ja isegi sügavalt, kuidas ma ütlen, julm või piinlik, et niimoodi ei tohiks teha. Tegelikult sellest ju saabki migratsiooni nii-öelda pump. See toetus on palju suurem kui Soomes. Soomes on ka ju väga palju migrant ja kolmandatest riikidest, on Aafrika riikidest, seal sõjakolletest, kui nad kuulevad, et Eestis makstakse kolme lapse pealt 910 eurot pluss veel. Need tihti peale, kui me näeme ju Rootsi ja Soome tänava pildis suuri moslemi perekondi, kus on peres rohkem kui kolm last, on 5-7 last. Ja see, kui puudub ka paiksussensus, et nad käivad, võtavad siit raha välja, lähevad, võtavad ka sealt raha välja, isa on registreeritud sinna sotsiaalabisüsteemi. Ma ei tea, kuidas seda üldse saab kontrollida. Ja no, ega ei saagi kontrollida ju neid sissetulekud, et see toimetuleku toetuse saajate hulgas juba ütleme, et kui sul ei ole sissetulekud tagatud, sa ei saa näiteks veel seda peretoetust, siis tegelikult see toimetuleku piir ju tagatakse inimestele nii kui nii. Noh, ükskõik, mis tal siis need sissetulekud on, sissetulekust lahutatakse maha eluaseme kulud ja kui piir pole tagatud, siis sa sellest elad. Neid inimesi ju praegu Eestis on meil nii-öelda poole võrra rohkem. See tähendab, et pooled toimetuleku toetuse saajatest on Eesti inimesed, või need nii-öelda meie endised kohalikud inimesed ja ülejäänud pool, noh, ütleme 45% on see Tallinnas see number, on juba kõik uued siia elama asunud inimesed, et seega juba pool meie nii-öelda toetuste süsteemist läheb nende peale.
Ja tegelikult ütleme nende perede hulgas ju, kes ka toimetulekutoetust saavad, on noh, enamik või väga paljud on lastega pered, kellel ongi sisse tuleks see peretoetus. Kas ta nüüd on tõstetud ära või ei ole, et noh, siin nagu vahet ei ole, tegelikult riigi rahast elab ta ju nii kui nii. Et, aga noh, mina ikkagi tahan tulla tagasi selle juurde, et me peame ju soosima ka seda, et need esimesed ja ka teised lapsed meie peredesse sünniksid. Et jah, no mina ikkagi selles mõttes nagu vaidlen natuke vastu, et ma ei usu, et päris kolmanda lapse saamisega kohe väga tohutult kõik need meie kulud ju kaasnevad. Et noh, sa saad ka elada ju edasi kahetuaalises panna noh, lapsed oma tuppa. No või siis ütleme, see autosse ka veel mahub kuidagi moodi kolm tükki taha istmel ära. Et ikkagi see vahe nii-öelda 160 eurot või 910 eurot, noh, mina leian, et see on natukene ikkagi, no mitte natuke, ikka palju ebaõiglane, et see tasakaal peaks seal parem olema. Ja ärme unusta ka, kui kaua see kestab kuni noorima lapse 19-aastaseks saamiseni. Monika, sul on ka lapsed ja suurte vanuste vahedega, et see tähendab seda, et ühed on juba ise vanemateks saanud, aga väiksem laps käib veel koolis, et siis saab ikkagi peretoetus siis nii öelda selle süsteemi järgi või? Jaa, noh, et mina olen nüüd see, kelle, noh, kui ma oleks Kaja Kallas, siis ma ütleksin, et pensionärid ja vaja toetust, aga noh, nõi naljaks. Aga ei, noh, mina tõepoolest, mina ei käi sellel üldse, mu lapsed on istiks tõesti on suure vanuse vahega ja mul on ainult, nüüd meie kodus on ainult meie viimane tütrekene, kes sai ka 18 ja noh, selles mõttes ma olen ühe lapseline ema, et noh, nii on. No aga mõelge nüüd ennast sellest olukorda, et sa näiteks nii-öelda 20-selt saad oma esimese lapse, kes juba on 20, kui sa võib-olla 40-selt otsustad saada veel ühe pesamuna. Et noh, tegelikult, et see viimane laps nii-öelda liigub kodust välja, kas siis see nii-öelda noh, juba ammu nii-öelda tööturul elav laps, kes on juba 40 siis saamas, kui see 19 saab see noorem. Minu saan aru, et selle süsteemi järgi hakkavad kõik emad, kellel on siis kolm last ja kui noorim on neist 19, ei ole veel 19, hakkab ta seda peretoetust saama ju. No nii me praegu sellest aru saame, aga meil ei ole ju rakendusakte praegu veel kuskilt võtta, et see me natuke ka nagu spekuleerime selle teema üle, aga see ka see ju ei ole õiglane. Et see vanem vend, kes on juba 39, on ammu juba ise, eks ju isa saab veel nii-öelda tema, noh, ütleme see noorim saab siis selle arvelt veel peretoetust. Et noh, need on nagu kohad, et me peame mõtlema, et see peab olema optimaalne see laste kasvatamise toetamine, et, no, et mõelda nagu targalt ikkagi läbi see, kuhu maani neid tuleks nagu toetada. Ja seda enam ju riigil ei ole ju selliste toetuste jaoks ressurssi, vaid võetakse raha laenuks. Me praegust maksame, tähendab, me võtame laenu, tähendab, riik võtab laenu selleks, et igapäevaseid kulusid maksta, mitte investeeringud. Aga teate, me jõuame ikkagi selleni, et me ei ole valijalt seda mandaati saanud, et me hakkame võlgu elama kõigi nende siia tulnud migrantide ja kõige selle arvelt, et tegelikult me peame jõudma ikkagi selleni, et valija ja inimene, kes sa seda saadet vaatad, et tegelikult see, kuhu me oleme liikumas, ei ole olnud nii-öelda Eesti rahva tahe, et me elame võlgu oma selliste igapäeva kulude nii-öelda katmise toetustega, mida siis riik plaanib anda ja need nii-öelda laenud, mis võetakse migrantide toetamiseks, et me peame aru saama sellest, et see viib meid ainult vaesumise suunas ja Eesti riik rikkusele ja õitsengule siit kunagi ei jõua. No mina ütlen väga selgelt, et meil on ikkagi põhiseaduses sisse kirjutatud, et me oleme rahvusriik, seda ei ole mitte keegi ära muutnud ja kõik seadused, kaasa arvatud ka see peretoetuste seadus, praegu ma ütlesin seda ka eile oma kõnes, et ka see peretoetuste seadus, nii kaua kuni seal sees ei ole paiksus, sensus või mingid muud klauslid, mis väga selgelt suunaks need meetmed ainult põliselanikele, siis nii kaua me rikume selle seadusega väga selgelt põhiseadust ja samamoodi nagu sa ütlesid, et kui me võtame ka laenusid, me võtame riigile laenusid selleks, et kinni maksta immigrantide kulusid, siis ka selgelt, see on väga selgelt, see on põhiseaduse vastane. Jah, et kui ka viimane uuring tehti, siis suhteline vaesus on enneolematult kõrge. Meil järjest rohkem tekib neid inimesi, kes ei saa endale kõige elementaarsemaid asju lubada. Nad küll ei ela absoluutses vaesuses, aga see lõhe
rikaste ja vaeste vahel läheb järjest suuremaks ja see tendents ju on järjest suurenev ja kõik need nii-öelda heategevuslikud, võiks öelda, et ka migrantide vastuvõtmine on ju väga, kas on nende koolitamine siin riigi raha eest, et need heategevuslikud projektid käivad ju meie oma rahva arvelt. Et mingil hetkel inimesed ei tule oma sissetulekutega toime ja loomulikult nad lähevad siit ära. Et me oleme näinud seda varem ka. Kui... Ma ütleksin selle kohta veel niimoodi, et kõige kurvem selle asja juures on see, et need, kes ära lähevad, ei ole mitte need, kes peaksid ära minema. Vaid ära lähevad, vaid siia jäävad need, kes on siia hiljuti tulnud, nendele uudselt, nendele on see suur hüppe sissetulekutes, toimetulekus, milles iganes, aga meie oma inimesed, kes on kogu selle riigi üles ehitanud, on selle ühiskonna alustalad, tugi, ettevõtjad, meie oma inimesed, oma pered, kes enam ei tule toime. Nemad peavad otsima siis seda kas siis väljundit või ka siis sissetulekute kasvu kusagilt mujalt, eks ole, töötama mitme koha peal, töötama osaliselt välismaal, eks ole, pered jäävad hooletuse, pered lähevad lõhki, et neid, kus ma ütlen, need siirded lähevad ühiskonnas ju palju laiemale. See ei ole ainult niimoodi, et me oleme nii head ja me oleme kohustatud aitama ja meil on rahvusvahelised kohustused ja kohustatud oma liitlaste ees ja me peame neid täitma ja kõik, et see kõik on ilus jutt, aga ühel hetkel me oleme niivõrd suures augus, et mina ka ei kujuta ette, kuidas me sealt välja saame. Päästame Eesti! Just ja mina tahan ka öelda seda, et me juba olemegi seal augus, sest mina oma töös nii-öelda tunnen nagu tohutult, see on juba tegelikult kestnud juba 10 aastat vist varsti. Näiteks see sama psühiaatrilise abi kätte saadavus, et tegelikult ma töötan rehabilitatsiooni asutuses, kus meil on valdavalt nii-öelda puudega lapsed ja nende pered ja kogu see süsteem on ikka kehitatud sellele üles, et see laps nii-öelda peab ju 2-3 aasta tagant ka uuesti oma nii-öelda puuet taotlema või pikendama ja selleks on vajalik ikkagi pääseda psühiaatri vastuvõtule. Ja tegelikult me jõuamegi selleni, kuidas me oleme jõudnud hetke, kus psühiaatrile aega kinni panna on juba peaaegu võimatu. Järjekorrad, mis varem olid 3 kuud, nüüd on nii, et me soovitame vanematel 1,5 aastat vähemalt varem hakata ajama oma asju ja panema arstile aega, selleks, et jõuda õigeks hetkeks selle nii-öelda puude taotamiseni, kui see eelmine puue hakkab aeguma. Ja praegu ongi see, et tegelikult ei ole võimalik neid lapsi lastepsühiaatrid on meil veel vähem, kui on nii-öelda tavapsühiaatrid täiskasvanute jaoks, siis me tegelikult jõuame selleni, et me peame otsima hoopis teisi vahendeid, näiteks kohaliku omavalitsuse kaudu proovima saada sotsiaalsele rehabilitatsioonile suunamise selliselt, et perel on nii-öelda abivajadus või ütleme, et abivajava lapse kaudu, et mis ei peaks käima niipidi, sest lihtsalt kui tal oleks puue määratud, liiguks selle loomuliku radapidi, et see tegelikult ja ütleme, perearstid on nagu järgmine tasand, kui me psühiaatrit kätte ei saa, me tahaksime, et see siis perearst saaks ka kas või ravimeid pikendada või midagi sellist teha, seal on samasugune põud. Nii et ütleme, need kõige elementaarsemad tasandid on juba sellise löögi saanud, et mina tahaks küll juba selles mõttes karjuda, et see tulge appi, me sellise süsteemiga me ei jõua kuhugi. Alles oli korona, me lükkasime kõik need oma ravijärjekorrad edasi, et lahendada seda koronakriisi ja tegelikult kuhu me siis nüüd jõuame, nüüd me kuuleme, kuidas eilses saates Signe Riisalo ütleb seda, et me peame olema valmis, et seda vätti tuleb veel langetada. Ja ma ei taha olla selleks valmis. Ma arvan, meie valija ei ole selleks valmis. Me ei ole selles kokku leppinud, et me võtame siia sisse immigrandid, me laseme kogu oma teenuste taseme alla, siis ma ütleks ka, et ei ole mitte kellegilt seda mandaati saanud. Ja ma lisaksin siia veel, kas me oleme rääkinud seda immigratsiooniteemat ka selles võtmes siin saates, et mida see kaasa toob, milline oht on ja milline surve on eesti keelele. Natuke oleme, aga see oht ei paistunud siis nii suur, kui ta praegu on. Jaa, et ma lihtsalt markeeringu korras, meil oli siis... Töö- ja terviseminister Peterson oli Riigikogus, just nimelt rääksime nende samade ravijärjekordade teemadel, oli aru pärimine ja minu küsimusele vastates
ta viskas välja nagu sellise mõtte, et no, ma küsisingi sellest, et noh, immigrantide tulekuga, ütlesin, et koroonaga, just rääksin selle pika jutu ära, kõik põhjendavad seda koroonaga. Koroonaga seoses on meil ravijärjekord. Mõtlesin, et vabandust, meil olid ravijärjekorrad pikad juba enne koroonat. Et noh, muidugi koroona pani veel sinna oma märgi juurde ja nüüd me oleme sisse toonud üle 100,000 inimese, kellel kõigil on õigus saada neid samu tervishoiu teenuseid. Nad on kõik samas potis. Raha on täpselt nii palju, kui on. Et siis ma küsisin ta käest, et ta tegi taotlusele väidetavalt septembris lubas minna siis valitsus taotlusega valitsuse reservfondist 50 miljonit ukrainlastele tervishoiu teenuste tagamiseks, eks ole, kuna haigekassa rahast mitte nagu võtta seda meie ühisest potist. Ma küsisin, et kas te saite raha, kas te küsisite, kas te saite raha ja kui ei saanud, siis kui pikaks need ravijärjekorrad siis veel lähevad. See tõtsi niimoodi, et jah, et ta küsis, ma ei tea, 12 miljonit või mis ta küsis, et ta ei tea, kas ta saab seda, aga ta siis ta ütles niimoodi, aga raha ei ainuüksi, ei tee nagu, ei aita raha ja raha ravijärjekordade leevenemisele kaasa, et meil ei ole ka inimesi, mis muude on ka tõsi. Ja aga siis ta viskas sellise huvitava väite välja, et ukrainlaste saabumisega on meile siia tulnud ka siis pädevaid meditsiinis, nagu pädevaid inimesi, kes ei saa meie meditsiinisüsteemi siis siseneda. Ja see on sellega, et nad ei oska eesti keelt. Ja siis ta viskas selle, ja kõik on õige. Ja mina arvan, et tegelikult nad ei peakski saama, et noh, meil ikkagi, kui me räägime tervishoiu teenustest, need peavad olema kõigile üheselt arusaadavad selles keeles, mida inimene räägib, ehk siis eesti keeles, meil on riigi keel, ka eesti keel. Ja tema viskas välja sellise väite, et esmatasandi arst ei peagi eesti keelt oskama. Ja siis ma küsisin ka spiikrilt üle, et kas ta kuulis sama, mis mina. Et kuidas siis on, et Eestis on riigikeel ja esmatasandi arst ei peagi eesti keelt oskama, nagu minister ütles, siis ta pärast vastas veel üle, ta ei öelnud, et oima eksisin, ta ütles küll, et jah, et esmatasandi arst, kui ta ei puudu patsiendiga kokku, ei pea eesti keelt oskama, et mina küsin selle peale, kus on meil need ahjualused arstid, kes eest patsiendiga kokku ei puutu ja kes siis võivad rääkida, ma ei tea üks, mis keeles, ma ei tea, vene, suahiili, nigeeria, ma ei tea, mis keeles, et Aga järjest enam me ju näeme ka, kuidas riik suhtleb kakskeelselt. Mulle tuli koju energiakriisi infopoldik, kus oli kakskeelne lugu. Siseministeerium annab teada, et ta korraldab mingid üritusi muukeelsetele juba, et vene keeles toimub. Et tõepoolest, kui sa lähed ikkagi venekeelse arsti juurde, pead sa hakkama vene keelt rääkima. Kui meie lapsed enam ei jaksa venekeelses klassis olla, kuna seal on neid muukeelseid rohkem, sa võtad ära, sa juba taandud. Sa järjest niimoodi loobud teenustest, arsti, mitte ainult see psühholoogilise erivajadustega laste ei ole probleem, see on juba väga spetsiifiline. Inimesed ei saa kõige lihtsamate asjadega enam arsti juurde pöörduda, kuna järjekorrad on nii pikad. Ja perearst telefon lihtsalt ei vasta jah. Selle tuleb nagu sinna nii-öelda lehele kirjutatakse, et pöörduge e-perearsti kaudu ja tegelikult me siis sinna kirjutamegi nii-öelda, et mis me siis arvame, et meil on, kirjutame pika loo, keegi kuskil Google Translatoriga võtab selle võibolla ümber ja siis sulle see umbkeelne arst vastab võibolla pärast eesti keeles, et mis sa siis tegema pead või mis rohtu võtma, et noh, tegelikult see tundubki nagu, et see liigub varsti selles suunas, et meil inimkontaktid jäävadki võibolla ära. Et see, kuhu me praegust liigume, on nii, ütleme, nii absurdne et tunnen küll, et me nagu upuksime kogu oma riigiga, me upume, et nii keeleliselt kui ka toimeteenusega, nii toimetulekuga ja kui nüüd ka võtta tänane vestlus siin positiivselt kokku, siis Eesti lahendus on valida EKRE, sest meie päästame Eesti. Ja meil on ka lahendused olemas, et kui siin üritatakse ka meedias ja noh, ka loomulikult konkurentide poolt üritatakse selgeks teha siis valijatele, et EKRE ainult räägib ja EKRE lahendus ei ole, siis kuulake palun, mis meie inimesed räägivad. Meil on lahendused olemas ja
ainult meil ongi need lahendused olemas, et teised kõik räägivad seda sama ühte juttu, eks ole, mis jõuab sinna nii välja, nagu sina ütlesid, et me peame oma sissetulekutes leppima sellega sinna madaluse poole liikuma, me peame teenustes leppima sellega, et me peame sinna madaluse poole liikuma, et ma küll ei tea, mis moodi valimistel see sama Reformierakond suudab selle oma valijatele maha müüa, et me peame kõigest madaluse poole liikuma, aga meie sellega nõus ei ole. Me ei ole nõus latti alla laskma ja me tahame ikkagi, et tõesti me peame selle Eesti uuesti üles ehitama. Just. Me oleme jõudnud paraku sinna seisu. Ja ma arvan, et meie EKRE naiste nii-öelda teeme kõik endast oleneva selleks, et see olukord ei läheks järjest hullemaks. Aga lõpetamegi tänase saate nende heade mõtetega, et seisame selle eest, et olukord ei läheks hullemaks. Aga tänan vaatamast ja olge terved!